odio los animales. Ven, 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 ven. Yeah. Bueno, animales, todos tenemos animales. Tú tienes animales, tú tienes animales, tú no, porque no te... Vale, si ningún animal quiere estar cerca de ti. Bueno, hombre. Y bueno, como todas las personas son exactamente diferentes, excepto los chinos, ellos son todos iguales. Existen muchos tipos de animales, como por ejemplo los perros. Oh, por Dios, estos perros de hoy en día. Los perros son extremadamente diferentes a los humanos. O sea, caminan, hacen caca, se enamoran, tienen hijos, papá. Pero nosotros tenemos una cola así, no nos saludamos con el trasero, porque si nosotros fuéramos así, el mundo sería la reverenda mierda. Como por ejemplo, hola jefe, hola, vuelve el trasero. ¿Cómo el trasero medido? Sí, muy bien, muy bien. Sí, vuelve el trasero, puta. Está bien, está bien. Por eso, además, nosotros nos comemos así, pero los animales comen. Por eso digo, como por ejemplo, mira, también está aquí. Estoy haciendo este video como las 9 de la noche, no sé, y me encanta. Además, los animales son muy groseros. Como por ejemplo, hola perro. Y después, cuando el perro muerde al humano, después también en el hospital de semanas. Como yo. Se me cambió la voz por un momento, pero no se preocupen, ya la saqué. Ok, ¿en qué estamos? Los animales. Como por ejemplo los caballos. Son muy demasiados. Fin. Y este fue el video de la semana. Si te gustó, por favor, haz clic en el botón me gusta de acá abajo. Si es primera vez que ves uno de mis videos, si te gustó, suscríbete. Y dale un mensaje a mi gatita Cindy. Si quieren que muestre un video de mi gatita, se la muestro. Y les tengo que decir algo muy importante en mi corazón. Que a mí me encantan los animales. Me encantan los animales. No sé para qué hice un video de que no me gustan los animales si me gustan. Bueno, subo video todos los sábados y los martes. Solo eso subo los videos. Muy bien. Bye bye.